Sakni dophani hamkhrai ni bangwi, sakni borokni thinangni bangwi, kame amchaini okra chakra chwrai khonai sikla, joto sak Baithang bacha manna bangwi. 18 February salmario, catering utensil items distribution khainai thangwi tongo. Bubagra Pradyot ni deghemung CEM Purna Chandra ni naikolmungbai, MDC CDF Fund by 201 group church rogno, yapharna thangwi tongo Killa Para kwtal. Omo bai kwbangma nukhungni borokno ajimungni sep ongwi mano. Ani hunba tini chini khana 18 tarik o chini Bubagra ni deghemung bai chini CM sar ni naikani khaimani bai chini kami kwtal bisio chini 18 ta bisini tuigoi chini tu karai joto je nangmani joto no 18 ta bisini bisio kaibse luku tang o luku no thungpari kulo rowi chini CM sar boni fan bai bo public rogno no tuidului naiwi romani bangwi belai khebono hambai maro tani hunba chini joto luku no sung paiwi namnai jar luku kurui bitong kanang bitong tini bo teherno naiwi ni tini boni bo subamani bangwi belai khebono sin CM sar chini Purna Chandra sarno belai khe ang hambai mai yapar ke omhai ke bisi bag jagoi boso jorate bakha tong thoga te wai boso omhai ke bag jakas belai khe chini oro sung chini kami kwtal bisini ngoi sung samgrau tini tanglai ma tongha tangmani bisingo chini tangnai rok belai khe khapurui ni tini salsa dipor maisa yawi ni sung logarawi tanglai tonglai jau chini junal te subjunal ni bising officer phainai rok ni logar rawi ni sung tanglai tong nin bumung sas ani bumung ke Chandra Bahadur Jomatia.